Uganda iracyari mu bibazo bikomeye cyane bya politike ndetse n'icengezamatwara ritandukanye ryaba ryo mu gihugu mbere ndetse n'ibihugu byo hanze y'umugabane wa Afrika. Nk'ubu tariki 12 Gashyantare umurwa mukuru Kampala uracecetse cyane, uratuje, ariko n'uguceceka guteye ubwoba, si uguceceka kuko hari umutuzo. Mu by'ukuri abantu bafite ubwoba bwo kugira icyo bavuga kugira ngo batishyira mu kaga. Inzira zerekeza ku muhanda wa Entebbe n'ahitwa Kamyoka zizitijwe n'imodoka za gisirikare z'intambara zitatswe n'amabara y'icyatsi kibisi ndetse n'ikigina n'ibara ry'umuhondo, militarized zone. Nyuma y'iminsi mike amatora ya perezida arangiye, ibyavuye mu matora byatangajwe mu gicuku, byatumye igihugu gihagarika umutima, abantu bose barakangarana ndetse n'ibindi byakurikiyeho nk'uko BBC na Al Jazeera babigaragaje mu makuru yabo yihuse. Komisiyo y'amatora yatangaje ko Yoweri Museveni yatsinze ku kigero cya 72% mu gihe Robert Kyagulanyi Ssentamu uzwi nka Bobi Wine yahise yamaganira kuri ayo matora, ayita ubujura bukomeye cyane, nawe bumugiraho ikibazo kubera yuko yahise agirana ibibazo bikomeye cyane na Muhoozi Kainerugaba. Bobi Wine aherereye hano uyu munsi, ari hehe? Ese aracyafungishije ijisho aho muri Uganda? Nibyo tugiye kwinjiramo byose. Kaze neza kuri page y'umutekano na politike, uhawe ikaze kandi nanone kuri KG Pro TV. Icyo usabwa gusa ni ugukora subscribe, like, share na comment, tukabana mu biganiro by'umunsi ku munsi. Dore uko ibintu byagenze ku ijoro ryo kuwa 11 Gashyantare uyu mwaka. Ibintu byageze mu mahina ubwo inzu ya Bobi Wine Imagere yasenywaga n'ingabo zidasanzwe Special Force Commander SFC, ikagira ibibazo cyane nyuma y'aho guterana amagambo kwari kumaze iminsi hagati ye n'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda Muhoozi Kainerugaba, ndetse n'ibindi byose byavugaga yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagerageje kumucikisha. Mu gihe uruzitiro rwasenywaga, Bobi Wine n'umuryango we bakoresheje inzira y'ibanga yari yateguwe n'ubutasi bw'amahanga, by'umwihariko bavuga ko ari Leta Zunze Ubumwe za Amerika bifashishije ambasade yabo, ikintu ambasade ya Amerika yapfuye na leta ya Uganda ndetse na Kainerugaba mu guterana amagambo gukomeye cyane agacika. Amakuru y'ibanga agera ku basesengura ba CNN avuga ko Bobi Wine ubari mu muhezo muri ambasade y'igihugu gikomeye cyane cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bivugwa ko ari Amerika cyangwa se Ububirigi, kimwe muri ibyo bihugu. Kampala hari n'andi makuru ariko avuga yuko yaba yaranyujijwe ku mupaka binyuze mu gace ka Busia hakerekezwa Nairobi, ubu ngubu akaba ari hari. Ariko nanone abasesenguzi ba Uganda bavuga yuko ibyo byose ari ukubeshya, ko Bobi Wine bakimufite kandi afungishijwe ijisho akaba ataragiye mu rwihisho. Nyuma y'amatora Uganda yinjiye mu byo bita BBTR, digital blackout. Internet yakuweho burundu kuva ku itariki 10 Gashyantare, na WhatsApp na Twitter na Facebook, itumanaho, iminara y'itumanaho byose yari byafunzwe. Mu burasirazuba bwa Uganda ibintu byose ntago byakoraga neza mbere y'iminsi 2 y'amatora na nyuma y'iminsi 2 nibura y'amatora. Ibyo byateye amajoro y'imyigaragambyo akomeye cyane. Imijyi nka Masaka na Jinja yahindutse iserukiramuco ry'amasasu n'ibyotsi biryana mu maso byaterwaga n'abapolisi batera abaturage bari mu myigaragambyo, bavuga ko Yoweri Kaguta Museveni ari kubangama cyane. Amerika n'Uburayi byahagaritse ndetse binagabanya imfashanyo ya gisirikari kuri Uganda kubera itoserwa rya operation Bobi Wine yari arimo akorerwa ndetse n'amagambo ya Kainerugaba Muhoozi. Hari amakuru kandi avuga ko abasirikare bato bari kwanga kurasa ku baturage, bituma ASF yonyene ari isigara ku muhanda ari iri gukurikirana uko bigenda. Ifaranga rya Uganda ryataye agaciro ku kigero cya 20% mu minsi 3 gusa nyuma y'amatora. Abadepite barenga 15 ba NUP bo mu ishyaka rya Bobi Wine batawe muri yombi, bafungiwe mu bigo bya gisirikare bitazwi, aho mu masafe house atazwi, aho igisirikare kiri kubabaza amakuru agiye atandukanye. Isaha yari saa 7:15 nkuko kuri Al Jazeera babitangaza. Bobi Wine yicaye mu mwijima w'inzu ye areba hanze, abona imirasire y'ibimoteri bya polisi binini cyane byiteguye kurasa ndetse n'ibyuka biryana mu maso. Abofisiye batatu basohotsemo bafite amapingu ndetse bafite n'imbunda za pistoli biteguye kumuta muri yombi. Umugore we Barbe amufasha akaboko. Robert indege yageze ku mupaka, ati Robert indege yageze ku mupaka. Niko ijwi ry'ibanga ryamunyuze mu matwi kanya nk'ako guhumbya. Amasasu yatangiye kuvuza ubuhuha hejuru y'inzu. Bobi Wine yambaye ingofero ye itukura, bwa nyuma asohoka mu nyubako anyuze mu muryango w'inyuma, arengera mu mwijima w'amashyamba ya Magere. Inyuma ye asize igihugu kiri mu nkubiri y'impinduramatwara ya politiki idashoboka, y'impinduka kidashobora guhagarika. Amakuru avuga ko Loni iri gutegura uruzinduko rwihuse Kampala kugira ngo asabe Museveni na Bobi Wine kwicara ku ntebe y'ibiganiro mbere y'uko igihugu gishya umuriro kikaba igihugu cy'imyigaragambyo.
Abasesengura bavuga yuko impamvu Loni irimo iratekereza kuri Uganda nuko ari igihugu cyiza cyane mu bijyanye na wa mugambi bafite muri East Africa wose ushobora kuzagirwamo uruhare na Uganda, bityo kuba ibihugu byaba bitumvikana cyangwa se birimo mudugararo bikaba byaba ikibazo gikomeye cyane ku nyungu za Loni. Ibi byose biravugwa yuko Bobi Wine ariko ashobora kuza kuba yakerekeza muri Leta Zunze Ubumwe